Ma käisin pühapäeval poes ja minu ees järjekorras seisis üks vanem proua ja tema ostukorv oli üsna tilluke, tal olid seal hädavajalikud asjad, tal oli piima, leiba, tükikene vorsti, midagi veel. Ja kui tema juurde jõudis, siis maksmise järjekord hakkas ta oma rahakotist peenraha otsima ja selle pisku jaokski ei jätkunud tal. Ta ütles, et ma viin piimapaki tagasi, ma saan ka ilma piimata hakkama. Ma tegin ettepaneku, et ma maksan tema eest selle arve ära. Ta ei olnud nõus, aga lõpuks ikkagi ta nõustus sellega. Ja pärast me rääkisime, tema oli maksnud oma elektriarve ära ja tal keset kuud ei olnud enam raha, et osta endale süüa. 30 aastaga me oleme jõudnud nii kaugele, et meil inimestel ei ole enam raha söögi jaoks. See on, mul ei ole lihtsalt sõnu, see on niivõrd häbiväärne. Ja siis tuleb koalitsioon meile siia välja ettepanekuga, et tõstame siis seda pensionit, aga ei tõsta mitte praegu, mitte täna, kus me oleme tohutus kriisis, kus suurem osa meie ühiskonnast on väga-väga suurte probleemide ees. Tõusevad elektrihinnad, soojahinnad ja mitte ainult, vaid selle tagajärjel tõusevad ju kõik muud hinnad. Inflatsioon on Euroopa kõige suurem. Ja siis põhjendatakse meile koalitsiooni poolt seda, miks me ei võiks seda piskut anda oma inimestele, aidata neid juba see aasta, kuigi raha on. Põhjenduseks tuuakse, et selline on meie kokkulepe. No kuulge, antke andeks. Kas teil natukenegi on empaatiat, aru saamist selle kriisi sügavusest, kaastunnet, alastust oma kaasinimeste vastu, kes ei ela nii hästi nagu meie siin oma suurte palkadega? Ei. Mis sest, et meil on Eesti kõige empaatsem peaminister? Tal on üks kõik. Tema ütleb ainult seda, et kõik pensionärid abi ei vaja, kui minu isa ei vaja abi. No kuulge, antke andeks, kas midagi häbematut ja küünilisemat ja jälgimat võib olla? Ma ei tea, kas te üldse piinlikusest peeglisse julgete vaadata, aga ilmselt teil on jumala üks kõik. 20 eurot, see on ju naeruväärne, eriti veel järgmine aasta, kui inflatsioon on sellest poole juba või rohkemgi ära söönud. Aga abi vajavad inimesed täna. See, et te räägite meile siin, et inimestele kompenseeritakse osaliselt elektrihinna tõus ja nii edasi, see on ju jama, sellepärast, et kõik muud hinnad tõusevad ju ka ja veelgi rohkem. Ja inimesed ongi. Võib-olla kui lähen nüüd selle nädala pühapäeval või laupäeval poodi, võib-olla on ühe vana memmekese asemel seal juba 10, kes loevad oma sente ja kes ei tule otsaga kokku. Ma antsin sellele vana emmele, mul tavaliselt ei ole sularaha taskus. See kord oli, ma antsin selle kõik ära. Loomulikult ta ei tahtnud seda vastu võtta, ma pool vägisi antsin talle. Sest tõepoolest mul südatilkus verd nähes inimeste häda. Aga teid see ei huvita. Absoluutselt. Kuigi raha on. Pensionireformist on tulnud meie nende tänastest hullumeelsetest elektrihindadest ja maksudest. Riigikassa ajab üle, aga ei. Teie olete kokku leppinud seda, et tõstame seda enne valimisi. Siis saame äkki meie pensionärid ära lollitada. Saame nende hääled endale ära osta selle näruse 20 euro eest, mis siis enam ei maksa mitte midagi. See on äärmiselt küüniline, see on äärmiselt inetu. Ja see vabandus, et koalitsioonileppet tehes me ei teadnud, et kriis tuleb, siis täna te peaksite seda kõik teadma. Ja mitte iialgi ei ole ju hilja.
seda kokkulepet muuta. Nüüd ettepanekuid on teinud pensionäride liit, kes iganes meie siin opositsioonis täna on meil ka muudatusettepanek läheb hääletamisele. Toetagem siis seda ja võtkem see tõus vastu sellest aastast. Seadusi on võimalik jõustada ka tagasi ulatuvalt ja ka Keskerakonna enda poolt on ju tehtud varemgi selliseid algatusi, meenutagem kas või arestimajade seadust, mis jõustati tagasi ulatuvalt. Meil on võimalik teha see pensionitõus 1. jaanuarist. Tehkem seda. Näidake, et ka teie, isegi teie olete inimesed. Mul ei ole lihtsalt sõnu. Mul on piinlik ja mitte ainult, mul on häbi. Mul on sügavalt häbi selle üle, kui te võtate selle seaduse vastu. Nii, nagu ta siin toodud on, et selle piskukese saavad meie pensionärid alles järgmine aasta. Ja sinna maani, vaadaku ise, kuidas hakkama saavad. Surgu või nälga. Nagu peaminister ütles, meie majapidamised, meie pered, meie inimesed on sedavõrd jõukad, et neile ju elektrihinnad ja muud hädad külge ei hakka. Meile jah, ja temale ka mitte, aga meie inimestele hakkavad. Aitäh!